Hayırlı kış, hürmetli tuğanlar. Ne dedim bugün 4. okul, yaylap öğrenelim, kamillaşalım. Buna yan gelgen kişilerde adını aytıp keteyim de, bu Ural Batır okullarının ne için gerek, ne için bilen başlağanlık, maksat emine, Elikten katnaşkan kişilerge kabatlauı kabulur, lakin anın ziyanı yok деп etken bir kabatlau'dun jahit testlerge şunu etmeksimin. Ural Batır, ipisi negidinde biz türlü arılarga toplanganбыз, türlü yaktan kelgen arılar yaşaganбыз. Hem eliyle Ural Batır tipkine etmek de, onun kanunları negidinde o türlerge tipkine yaşap geliriz. Biz Ural Batır kanunların turmuş şartlarına diygi bitip kalgaynak hem elbette dünya mağrifetçiliginde öğrendik biz bu turmuş şartların yatansak da yakınlarda başlangıç klasta 3 predmet okutulады. Dil, medeniyet, tarih. Hem şuğa eğer de Ural Batır episi negidinde bir Ötüverдің тілімізді, тарихымызды камил біледі екен, үйренеді екен, hem ең түп мақсат башқұртты етіп тұтылап тұрған туғанлық тойғысын жағынан қайтарады екен. Бір-бірімізді тояды екен. Біз екен бұл құяш балалары екені, Құмай балалары, Урал Батыр балалары, құяш ғұмыры yaşardı деп ойлаймын. Мына Ötken bele etip etkeninde yan şişmenin havunu sıp ulalma yürüyen kort ben büyük korkunuz zamanlarda gördüm değil. Hem şu korkunuz zamanlardan birihin etip ete toyu degen sıfat yoğalgaydı değil. Demek eğer de birbirimizi toymaydı deyken birbirimizi anlamaydı deyken bizde tarkalış bitesek. Şuğa bu da şu Ural Batır epesini öğrenip, onun negidinde biz tuğanlıktan ağıtıp, bir-birimizi toyup öğrenmeyik. Hem toyu bir da bugün Zülfiye hileyesek, sığışta sağılıp gider. Bir-birinin toygan kişiler, halkın toygan kişiler, halkın ihtiyacın toygan kişiler tarafında bir barasak. Eğer Zülfiye Halı bir yigitday tiyerhin. Onu kustum degenge bılqırt alday tiyerhin. Onun siri şol yigit. Şunu yakşı bil yigit. Bizim ilde bar kişiyle, ülkenliyle, yaşıyla, barıhı bir tuğanday, bir esenen tuğanday. İldi talap yürümezke, kişi kanın koymazka, il ın yıhın yaşırıp, yerge kumip koymazka, tapkan tayangan barı, his ayrım bulmakka. Köslünükü bayman tip, yetirdi sit görmetke, kızga ese bulgandı, hur ese tip kemhetip, balaların havga atıp, onda yola kılmazka, tigen ildin antı var. Buna oşunda bizim mini alıp gidip bargan yöneliştin ismi var indi. Ol il ın yıhın yaşırıp, yerge kumip koymazka tigen. Buna oşo ant mağanahin yaşları bizge yetkirip, ularda yakınlarına gına tugel, udenin yakın tirehindeki kişilergele yakşılık işlegende halge yetkirip, her bir-biribizge ihtivarlarak bularga tırışak. Ude biz minen işkuvarlar bizden minen birge yaşagende bulup gitrek digen maksat minen işleybedi indi. Oşo bizden il ın yıhın yaşırıp, yerge kumip koymakka digen yönelişte. Şunun tidigine ödümde anlatıp gideyim de işte. Min 22 yıl okutusu bulup işlegen yabay okutusuman. Birinde isimim de yok, birneyim de yok. 14 yıl başlangıç klaslarda işlenim, 14 yıl belki klaslarda işlenim de. Aksa yetmegez, ballar okuturga gerek boğaz, köterip koyup işkuvarlık işine tutmak gittim. 6 yıl işkuvarlık işimden de buldum. Şuğa işkuvarlıktın nime ekenen, onda nindey bısraklıkları var, ninde işiklerge nisik
туҡылдатып, нисек ишектәрҙе асалмай, инәлеп, ялбарып, кеше булып китеүҙәрен ҡараламаһынан беләм. Шуға был йүнәлешкә ихлас тотондом инде үҙемсә, әммә мин бик үк аңлап етмәйенем башта, әле яңы төшөнә башланым. Һеҙҙең менән бергә уҡыймын тигән һымаҡ инде. Шунан Урал Батыр мәктәбе мына эшҡыуарҙарҙы саҡырһаҡ, эшҡыуарҙар әйҙәгеҙ беҙҙең менән бергә уҡыйыҡ Урал Батыры тигәндә, улар ниндәйҙер ҡурҡыу менән ҡарайҙар. Уларҙы аңларға ла була. Эргә тирәһендәге йәшәгән бергә бөтә организацияларда был эшҡыуар бай, был миңә нимәлер бире ала тип ҡарайҙар. Шулай бит. Ауыл ерендә булһын, ҡалала булһын. Мәктәптә юбилей, һеҙ эшҡыуар әҙерәк бергә өлөш сығарығыҙ. Мына тегенең балаһы ауырый, әҙерәк кенә ярҙам итә алмаҫһығыҙмы тигән нәйҙәр күп эшҡыуарҙарға. Улар үҙҙәре бына ошо пандемия осоронда ныҡ ыҙалап, үҙҙәренсә инде кешеләр, күптәре үҙҙәренең клиенттарын юғалтып, ыҙалап, эшләп йөрөгән кешеләр. Бына шуға уларҙан мына ауыр ваҡыт тип берәү ҙә налогын да алмай, аренда хаҡында түләмә тип әйтмәй, пенсионныйға ла хаҡ түләргә тейеш булалар. Үҙҙәренең эшселәренә лә түләйҙәр. Әммә шуға ҡарамаҫтан, мына беҙҙең Аҡтирмә һәм ошо Урал Батыр мәктәбенә ярҙам итеп йөрөүсе эшҡыуарҙарыбыҙ да бар. Бөгөн мин һеҙгә шуларҙы ғына әйтеп китәйем инде. Иң бына беҙгә ярҙам итеп йөрөгән оло, иң мәртәбәле бер эшҡыуар Риф ағай Иҫәнов. Бына мин уның нәйләрен, ниндәй эштәр эшләгән, бик күп итеп әйтеп тә тора алмайым. Ни өсөн тигәндә, мин мына уйланым да, бит аны үҙем менән 1-2 тапҡыр һөйләшеп тә әйттем инде. Һөйләшергә килергә риза ул беҙгә һөйләргә. Әммә мына әле ошо һауа торошонан бына бушай алмайым һеңлем тине инде. Шуға мин Иҫәнов ағай менән яңынан бер осрашыу үткәреп, ошонда беҙҙең араға бәлки сығара алырбыҙ тигән уйҙамын инде. Ул Аҡтирмәгә ваҡытында ярҙам итте. Ул китаптар сығарышҡанда һөйләйем тип әйтте инде. Бына ошо беҙҙең Урал Батыр мәктәбенең халҡын һеҙгә шуны әйтәм тигән китабын сығарғанда спонсор булып, шуның презентацияһында спонсор булып ярҙам итте, үҙе һөйләгәйне лә. Шунан тағын бар ине Клара апай, Аҫылбаева Мәрим апай, Клара тигән апайыбыҙ бар ине. Мына Клара апай Аҡтирмәгә, ул үҙенең улдары, ул үҙе лә эшҡыуар түгел инде, улдары эшҡыуар. Ул бына ошо улдарының ярҙамын беҙгә шулайыраҡ итеп күрһәтте. Сит өлкәләрҙән килгән делегацияларҙы өйөнә алып ҡайтып, үҙенең квартираһында һыйлап, ҡайһы берәүҙәрен йоҡлатып, сығарып ярҙам итә торғайны. Презентация ваҡытында, бына китаптың презентацияһында тоже Аҡсалата ярҙам итеп ташланы инде. Бына ошондай оло йәштәге эшҡыуарҙарыбыҙ бар. Йәштәр нейерәк. Йәш эшҡыуарҙарға килгәндә улар контактҡа ауырыраҡ бара, әммә уларҙың эштәре һиҙелерлек күренә. Улар беҙҙе һымаҡ яйлап, уйлап ултырмай. Әйҙә мин шуны эшләйем, ти ҙә торта килеп эшләй. Бына Денис Өмөтбаев тигән эшҡыуар бар бит инде. Ул медицина нейҙәре, ҡорамалдары алып килеп, шулар менән нимәтә тулыландыра инде беҙҙең мына Өфө больницалар дип әйтәйем микән. Шул егет үҙе эшҡыуарҙарҙы, үҙенең иптәштәрен, дуҫтарын йыйып, тәбиғәт ҡосағында Урал Батыр эпосын уҡыу ойошторҙо. Уны аңлатып, үҙҙәренсә уҡыуҙар ойоштороп, бер ваҡыт уҡып йөрөнөләр. Әммә һуңғы арала, мына ошо пандемиялар инде, тағы нимәлер эштәрен туҡтатып торҙолар. Но Денис үҙе беҙҙең мына ошо Урал Батыр уҡыуҙарына ҡайбыта килеп сыға, үҙенең төплө генә кәңәштәре менән ярҙам итеп ташлай. Шунан тағын бар бик уңышлы ғына эшләп килгән Бикбаев. Оноттом да ойҙом. Арслан Бикбаев. Арслан Бикбаев, ул башҡорт тамғалы значоктар, открыткалар эшләй ҙә. Һәм шулар белән беҙгә тағы ла яулыҡтар, төрлө нәмәләр менән беҙҙең мероприятияларҙы, беҙҙең сараларҙы бүләктәр менән тәьмин итә, ярҙам итә инде. Хатта ҡайһы ваҡытта транспорт менән тегендә бында күсереп йөрөргә тура килгән нәмәләрҙә лә Арсландың ярҙамын күрәбеҙ. Тағын бына беҙгә әле бәйләнешкә сығалар алар, әммә беҙҙең менән бергә йөрөп өлгөрмәгән
баштой курсактар, башкортча сөйләшкән курсактар сыгарусы не бар инде. Шунан Рүзилә һәм Илдар фамилияларын сорадым. Башкортча йырдар, башкортча балалар өчен приложениелар сыгаргандар менән бәйләнешкә инә башлаганмын инде. Бер-ике һүз алышканбыз. Кискеһен һеҙҙең менән һорауҙарығыҙға яуап ятам тиҙәр ҙә, әле улар менән бик яҡшы тығыҙ бәйләнеш ойоштора алғаным юҡ. Ну, былай һөйләшәбеҙ, киләсәктә булыр тиебеҙ инде. Шунан, бына мин йәштәрҙән тағын Ғайсар Баязитов Әбйәлил районында төрлө ерҙәргә ул тауышһыҙ ғына, бик рекламаһыҙ, үҙен бик рекламаламай, матур ғына башҡорт егете Әбйәлилдән. Ул йөрөй, 40-ты тау булған ваҡытта бөтәһе лә урамға сығалар да ҡысҡыралар, әйҙә 40-ты тауға тегеләй итмәйек, былай итмәйек дип. Ғайсар тотҡан да бер 5-6 егеткә аттар алып килеп, аттар менән әйҙәгеҙ 40-ты Ҡыҙыл башына экскурсия яһайыҡ, ундағы тәбиғәтте күреп, төшөрөп алып ҡайтайыҡ дип. Бына ошондай ғына эштәрҙе эшләп ҡуялар. Һыбай, Эко, Тамян Габитов, Рәйсә Абдрахмановнаның уҡыусыһы бергәлек эшләгәндәр, ул үҙенсә ярҙамдар иткеләп ташлай инде. Ул как спонсор булып презентация ваҡытында ярҙам итте. Һәм бына ошондан тағын кемдәр әйтеп китмәк кәрәк. Хәҙерге көндә бына мин Әбйәлил районына ҡайтып килгәйнем, бер уҡытыусы әйтә инде. Бына мин шундай китап сығарам тием, үҙебеҙҙең ауыл тарихын. Беҙҙең ауылда 5 батыр йәшәгән. Бына ошо тарихты матур итеп яҙып, китап итеп әҙерләгәнем, сығарырға аҡсам юҡ ти, бер пенсионер уҡытыусы. Бына хәҙер ошо көндәрҙә мин уға спонсорҙар эҙләү менән мәшғүлмен инде. Бына ошолайыраҡ бара беҙҙең Урал батыр мәктәбендә эшҡыуарҙар менән эш. Шул бөтә һөйләй торғаным. Рәхмәт, рәхмәт Зөлфиә. Спонсор тигәстә, әллә теге бишәр, унарҙың аҡса бирәләре табыл, Аҡтирмә бик бай икән, Урал батыр мәктәбе йөҙөп йөрөй икән, аҡса өсөндә түгеләмәгән. Беҙ ана шул бәләкәй генә бүләккәләр завод. Бына әле Орынбурҙар менән осрашыуҙа Алла бирҙе мәктәбенең башҡорт теле уҡытыусы әйтә. Ил әмдиәһен ергә күммәүселәр, иртәгә уҡытыусылар алар ти. Сөнки балаларыбыҙ олимпиадала еңһәләр ти. Берәй байрам булһа ла, батыр итеп башҡортса шиғыр һөйләһәләр ти. Үҙебеҙҙең китабыбыҙҙан сығарабыҙ да туңдырма булһа ла алабыҙ бөтә класҡа ти. Шайтып беҙ спонсор булабыҙ ти. Бына шул бәләкәй генә ярҙамды ла беҙ ҙур итеп һөйләп, әлбиттә, ҡайсы саҡта ул шул әйберҙе машина менән тегенән бынан алып барып ҡуйыуҙа беҙҙең өсөн бик кәрәк, сөнки беҙ айырым бер ойошма түгел. Машинаһы булған, машина йөрөтөүсеһе булған, һәм башҡа штат берәмлектәре булған ойошма түгел. Беҙ бөтәбеҙ ҙә үҙ теләгебеҙ менән бына шундай эш алып барған кешеләр. Ярай, рәхмәт, бына Күмертау килгән ҡунаҡтарға һүҙ бирәйек әле. Хәйерле кис барығыҙҙа. Мин ишетеләме? Ишетелә. Беҙ Күмертау ҡалаһы Мөхәммәт Исҡужин исемен йөрөткән прогимназиянан минең менән бергә директорыбыҙ Әнисә Сәғит ҡыҙы һәм мин инде Гөлфиә Фәйзрахман ҡыҙы, мин тәрбиә эше буйынса директор урынбаҫары буламын. Беҙҙең мәктәбебеҙ 2019 йылда прогимназия статусын алдыҡ. 2 корпусыбыҙ бар. Беренсе корпусыбыҙҙа инде башланғыс кластарға уҡыусыларына белем бирһәк, икенсе корпусыбыҙҙа мәктәпкәсә балаларға белем биреү ҡаралған. Тәрбиә эшенең төп маҡсаты булып инде балаларға лидерлыҡ сифаттарын тәрбиәләү дип алғанбыҙ. Иң ыңғай тәжрибәбеҙ булып инде ҡалала һәр яҡтан уңышлы булған шәхестәребеҙ миҫалында уҡыусыларыбыҙҙы тәрбиәләү булып тора. Бына ошо уңайҙан инде бик күп йылдар беҙҙең менән бергә булған ҡалабыҙҙың почетлы гражданины, атҡаҙанған төҙөүсе, Салауат Юлаев ордены кавалеры
Акрополь Ямгыяты оешмаһы директоры Гайсин Хайдар Миншариф улы менән инде бик күп йылдар матур итеп бергә эшләп, яшәп киләбез. Һәм төрле үҙебеҙҙең сараларыбыҙҙа уны саҡырып инде ул һәр ваҡыт беҙҙең менән бергә булып тора. Мына һуңғы 3 йылды ғына алғанда ла, һуңғы 3 йыл түгел, 3 сарабыҙҙы ғына алғанда ла, ул беҙгә шул тиклем матур матди ярҙам күрһәтеп, балаларыбыҙҙың күңелдәрен күрә инде. Мәҫәлән, Белем байрамы айҡанлы, ул беҙҙең мәктәптә ҡунаҡта булып инде бик ҙур матди сертификат бүләк итте балаларға. Балалар уның изгелеген күрәләр. Ул сертификатҡа инде телевизор алып, балалар менән төрлө матур итеп дәрестәр, саралар ойошторабыҙ. Шунан һуң мәктәбебеҙҙең 2019 йылда 25 йыллыҡ юбилейы булды. Ул юбилей сараһында ла бик матур бүләк менән килде. Ул бүләккә инде балаларыбыҙға цифровой фотоаппарат алып, төрлө үҙебеҙҙең менә ошо сараларыбыҙҙы, ана шул фотоаппарат ярҙамында балаларҙы фотоға, видеоға төшөрөп инде, тоже ата-әсәләр менән бергә ҡыуандырып торабыҙ. Һәм дә инде менә һуңғы сарабыҙ, әле менә ғинуар айында каникул ваҡытында ойошторолған ҡышҡы уйындарҙа ла ял ваҡытына ҡарамаҫтан ул тағы ла беҙҙең менән бергә булды һәм унда ла инде беҙҙең бағымсыбыҙ булып торҙо. Шулай уҡ балаларҙың күңелдәрен күрҙе. Менә ошо уңайҙан файҙаланып инде беҙ уҡыусыларыбыҙға рәхмәтлек сифаттарын, рәхмәтле булыу сифаттарын тыуҙырыу маҡсатында һәм дә Ватанды һаҡлаусылар көнө айҡанлы уҡыусыларыбыҙ менән һөйләшеп, уңа ҡыҫҡа ғына видео ҡотлау әҙерләргә булдыҡ. Һәм бөгөн дә инде әгәр форсат менән файҙаланып күрһәтеп булһа, инде һеҙгә лә шул уҡыусыларыбыҙ менән әҙерләгән видео ҡотлауҙы һеҙгә күрһәтергә тырышырбыҙ. Һәм дә инде тағында шул видео ҡотлауға өҫтәп уның эшмәкәрлеге буйынса балалар менән презентация әҙерләп ятабыҙ. Инде аныһы инде әле эшләү өҫтөндә, аныһын артабан байрамға тиклем эшләп бөтөрөп, уҡыусылар менән уға тапшырырға тип һөйләшенгән эш инде. Бындай ваҡытта пандемия осоронда видео ҡотлау ебәрергә булдыҡ инде, башҡа ваҡыт беҙ уны мәктәпкә саҡырып, уға рәхмәт һүҙҙәре әйтеп, уҡыусылар менән осраштырып, шул балаларға уны күрһәтеп, уның тураһында һөйләп, матур саралар уҙғарабыҙ инде. Менә был бәләкәй генә үҙебеҙҙең тәжрибәбеҙ менән һеҙҙең менән уртаҡлашҡыбыҙ килгән өсөн шу әҙерләнек инде. Бына ошолай итеп бәләкәй генә видео ҡотлау әҙерләп инде беҙ үҙебеҙҙең бағымсыбыҙҙың күңелен күрергә һәм дә шул уҡыусыларға рәхмәтле булып өйрәнһеннәр тигән маҡсат менән эшләнгән эш булды инде. Рәхмәт барығыҙға ла. Рәхмәт, Тубыртауҙар. Рәхмәт һеҙгә, спонсорығыҙға рәхмәт. Бик ҙур эш башлайһығыҙ.
Қолымда келген мен де спонсор болырмын бұны мектепте. Көміртауда аны біз урыс қалаға тіккене үйретейік. Мына Әдиса Сағитовна өзінің мектебінен тұтыш башқұрттарды бір орынға ейіп алды деп айтырлық. Балалар жыл сайын отта, ол мектепте барады деп ашқынып тұралар. Әрбіріміз өзіміздің іштеген орнымызда шындай тырысшылық қалсақ, әлбетте халқымызға бекер мәртебе болыр. Рахмет, Мәриям апай. Артаған мына мен әйткеймін, осы зом біздің өздері аралашу майдансығы болған. Кімнің айта тұрған фекірі бар, кімден енді проблемалар келіп туған, кімдің халыққа мұражаға айта тұрған бір үгіде бардыр. Мына осында біз үйлесейік, алып барайық. Мына мен тағы бір тапыр айтамын, орынбордардан сұрасуды бәлки қарарғығып, бәлки қарағанғығып, бет матыр зиянды үйлесу алып бардығанда. Тағы қарсы отырып, жалған тубық бүтілі отырып, сейістен ғымақ болды. Артабат әдірләдіп келеген. Мен ұфралдар болуы мүмкін бекейді. Қазір біздің артабанғы жөнелішіміз біздің. Ел күріге сықтым мен, жер құшынан төгілмедім. Ешей тұрған үйім бар, үйде жетім төгілмедім. Бұда ұшы тема бойынша әдірләдіп келеген. Шетелге сауып кеткендердің, бәлкі хебдің мен петер ұртақлашқаны бардыр. Мұналі мен сақырдым бір тұрды, бәлкі келер ол, үндетігінде. Біздің зомға, Қытайдан. Әгерді мүмкіндігім болса, бек ихлас келем дейді, бізде саған дұрттыла әдері жететей. Америкаға әйткеймін де, бәлкі алда жадығарымын, сүркі бізде түн ұрттағы болады дейді. Біздің Чехословакиялы бек шәп журналистігі Билеша Құлмұхамматова. Ол жабып береді өзімізді, хис тойғыларымды. Онан башқа бұна ұрастан кісілер. Ей, апай, адам білмәхін ядағын дейгер. Демек, артабанға бізді жүйлесін, үші темаға болыр. Әйтілген, тәғайын әйтілген кішігіне түгіл, бүтәлі әдірленіп келейді. Шан біздің YouTube канал бар бетейді. Бұны біз YouTube каналға халағыз жүйлесуді, лекен Урал батырға бен херге айтқаным бар бетейді, фікірлер көп, сөйлей тұрған сөздер көп. Мұна бұл өндейлесті қайымаған сөйлесулер бар. Бүгін мұна үш тема алдық. Артаба YouTube каналға біз Урал батыр бойынша сығыштар хала сақтық. Мен сөйлердің һәм халардың. Çünkü шул тіклі матур образдар бар, шул тіклі матур вақиғалар бар, бек иқтибар етмеген. Әйтейік шулық мұна Хумай халу. Келәхімді мен Хумай халу тұрағында үйлерді түпелейім, алырды түпелейім, дөктіқтарларға. Хумай халу һәм башқа қатын қырдар образы. Біз рух байрамына екі жөнеліште іш берілген бетейді, Урал батыр. Бойынша һәм Хумай халу. Үлгіхінде тәрбие алып тұрғыстарға конкурс еғілайын кәді, шол конкурс іштері тұрғая сақмад. Бұна Хумай халу біріншінен, бұна балалар үшін түгіл, бұна үйдігіз аңлайық. Хумай халу деге тышқы матырлыққа түгіл, аның ескі матырлығы һәм біздің қатын қыздарға үлгі болырлық хатыр. Çünkü ол иплеп кіне Урал батырды күдетіп жүрді. Урал батырдығына түгіл. Шүлгенділі, бүтәнді иплеп кіне күдетіп жүрді. Күдетіп жүрді хамай. Бізде бетенді қайы бір уақытта шул түкіндегі қадыны қайдап ете, бір қатағы болса шулда қысқырып, шулай, бұлай етіп ете басылайды. Хумай күдетіп жүрді, һәм немештай, ол әйтмей. Ол әйтмей. Мәселен, шүлген аның Самара батшалығына келгес, Хумай шулда ұқтамай, тек егертмей. İkisi türlü hulk bakışı olsa belki
Һин шүлгән, һин мине ашарға уйлағайның, һәм башқа тип, бәлки әйтеп тә ташлар. Һомай әйтмәй. Һәм нимә эшләй ул? Ҡурҡыуың фарыл булды, ти. Шүлгән аны ашайбыҙ дигән саҡта, һомай аҡҡош булған ваҡытында ниндәй ҡурҡыу кисергән, бына ошо ҡурҡыуҙы ябуға төшөрөп ебәреп, шүлгәнең үҙенә күрһәтә. Ҡурҡыу бына шулай була ул. Шүлгән хәҙер һомайға тәҡдим итә, һомай оҡшай, һомайға өйләнмәксе була. Оҡшаймы, юҡмы ул шүлгәнең ул тойғолары тотош арыҫландыҡлап үлтергән саҡта тойғолары юҡҡа сығаны, кеше тойғолары, кеше затынан ситләшкән. Шулай булһа, һомайға өйләнеү тураһында хәбәр итә. Һомай баш тартмай. Һомай баш тартмай, бинтей үҙем мә оҡшаған егеткә Аҡбуҙатты бирәм, ти. Һәм Аҡбуҙат менән ҡуша Булат ҡылысын бирәм, ти. Шүлгәнгә шул ғына кәрәк. Ләкин Аҡбуҙаттың шарты бар. Мына шул ташты алып сыйырғытыу һәм үҙен ҡороҡлап тотоу. Бына ошондай шарт ҡына ҡуя һомай. Бының менән нимә әйткеһе килгән бына халыҡ? Һомай кешегә үҙен көҙгөнән күрһәткән һымаҡ күрһәтә. Хәҙер шүлгән үҙе ышана, үҙенең эшкинмәгәнлегенә. Үҙен көсһөҙлөгөнә үҙе ышана. Бер ҙә һомай әйтеп тормай. Хәҙер Уралдың шундай үҙенсәлеге бар. 5 көн йоҡлай арығандан һуң. Һәм һомай күҙәтеп йөрөй шүлгәнде. Алар Самарау батшалығында осрашты бит инде. Шүлгәндә ниндәйҙер бер шикле ҡараш күрә һомай. Һәм шүлгәнгә шик туа. Шуның өсөн Урал батыр йоҡлаған саҡта ҡыҙҙарын ҡарауылға ҡуя. Шүлгән Урал батыр йоҡлаған урынға инмәһен. Бына күрәһегеҙ, һомай һәр ваҡыт күҙәтеп йөрөй, һанап йөрөй, һәм кешене үҙенә үҙен көҙгөнән күрһәтә. Иҫкетмәле туғанлыҡ тойғоһо һомайҙа. 2 әсәйҙән тыуһалар да, Айһылыуҙы урлайҙар бит инде, бейеү урлай. Айһылыуҙы табып алып ҡайтҡан кешегә донъялағы иң изге йән шишмәне бүләк итәм, ти. Йән шишмәнең юлын өйрәтәм, ти. Айһылыуҙы табып алып ҡайтҡан, ти. Бына шундай туғанлыҡ тойғоһо. Айһылыуҙы табып алып ҡайтҡас, Урал батыр аның шатлығының әлбиттә сиге булмай. Артабан ҡайһы бер хатын-ҡыҙҙарға туҡталып китәйем. Урал батыр Ҡаһҡаһа батшалығына килеп сыҡҡас, унда ҡолдар килде. Ҡол хатын-ҡыҙ, ҡол ирҙәр. Урал һөҙөп ҡарап сыға бөтәһендә лә. Шунда бер ҡарсыҡ сүплектә йөрөгән, сүп тибеп йөрөгән, тауыҡ һымаҡ булып киткән аяғы, ти. Өҫтө башы йыртылған. Урал аның эргәһенә килә. Был ҡарсыҡ һанан турайта. Сәсен ҡолаҡ артына ҡыҫтырып ҡуя. Һәм күҙен ҙур итеп асып Урал батырға ҡараны. Был нимә тигән һүҙ? Эргәһенә ят кеше килгәс, һанан турайта. Тимәк, ул шул тиклем йонсоу булһа ла, аяҡтары һутлап йонған ағастай тип яҙылыр икән. Шундай йонсоу булһа ла, ул рухи ныҡлығын юғалтмаған. Һәм үҙен меҫкен итеп күрһәткеһе килмәй был ят кеше янында. Һанан турайта. Һанап ҡарай. Уралға һанап ҡарай, күҙен турайтып ҡарап ҡуйып, һанап ҡарауҙа. Бына хатын-ҡыҙҙар шулай матур күрһәтелгән был эпоста. Йәнбикә менән Йәнбирҙенән башлана бит инде. Йәнбикәне үҙе менән типә-тиң күреп, бергә һунарға йөрөтә. Һин хатын кеше тороп ҡал, үҙемдә лә барам тигәндәй юҡ. Улар типә-тиң бергә йөрөйҙәр.
Zaten ben Ural Batır ve icat etken dışarıda rahmetli ben. Başka tatın kızların Big Batır tutuyor. Big Batır tutuyor. Ayhalı ellerini görünmeyen epasta şulay bulhala Ural Batır adı külden barıp tağып alğas Ayhalı demeti beni deyi urlağas. Ben ondan kastım. Kastım da o şu külgeye gelip kuşka eyledip o şu külgeye gelip oturlaktı. Eğer de ben tuğan elime kaytsam değiller benim ortamdan gelip tuğan elimde Fransa'dan keltirip verip uyladım ki. Bana bir destek de verildi. Şimdi motorga da yaşkına kadakay uyunan alda tuğan elim hem tuğanlarım böyle. Da şularga ihtibar ittegid mehed utansak itmenegid beken eğer de ihtibar itmegen bolsaga lık ihtibardan ittibar. Ben etken var ve her yolunda fikir, her yolunda asıl, her yolunda gefehim hem Ural vatandaşı kişinin dünyasında en kanun, en kabil kanunlardan biri. Hem de şunu öyle bilip, ballarına gayretli, başkalarına hile anlata aladı iken ben bir dur iş işleri halkını düşünmekte de olur. Rahmet edge, dinde hurallarınız var. Meryem apay mana biz ko'p kina chatlarda anga ma qoravdi bitimde hüleşavet mana Ural Batır eposunda bir tüplü mağana halıngan. O mağananı biz ali üstünde yatkan mağanahın da көз менен тел менен укуп да аңлай алмайбыз. Несин дегенде biz уже мына ошо техноген цивилизациялар киши халық теги деградационный процесста битинде шуга күрә биздин аңыбыз жетмей күп нәмәләргә. Ләкин һәр бер мәгълүмат ул кешегә бирелә, безгә мына башкортларга калган битинде шул Урал Батыр эпосы. Ана шул мәгълүматты biz нисектер аңларга тиешбез. Мәсәлән, аң кимәленә күтәрелергә. Ана шул нинди мәгълүмат бар Урал эпосында? Мәсәлән, мин практик рәвештә үз тормышымды үзгәртер өчен, мәсәлән, бәхеткә өлгәшер өчен, үз халкымды күтәрер өчен шундай нинди мәгълүмат бар? Аңлата аласызмы? Әйе, менә бедәле халыкты күтәрү өчен һәр беребезне şahsen terbiyelew için. Әле шул 10 yönelişte aldı. 10 yönelişte aldı. Hem o şu 10 yöneliş üstünde işledi. Ben onlar katırırsa dürüst eytem. Hayırlı dolu Ural Batır eposu әле onlarga. Bilemi okup kına berge tügül bilem toyurga değişti. Hem o şu 10 yöneliş üstünde işler. Ben üdürüzde kabullaştıra olamaz. Şuluk mına halıklarda katıllaştırıyor. Şuluk mına ütkende ettikinde yetimlerdi koruyor, yetimlerge yardım ediyor. Tabiat haklav. Buna uşlar bütünledik, tamillik kalır. Ama ütken derste biz ettikinde yakşının iskende hal bulur, yabanın iskende hal bulur. Bunun o eligelikte 5 milyon elik yazılgan Ural Batır'da o usulüye karşı, ağıga dinlegen o Irak'dan. Belki anda Irak'la bulmagandır. İkinci türlü bir ağı bulgandır. Mesela neçençi buna ben kapılığına italmayın. Bir ihtilaldan hın başkırtlarda hileşiyle sakırganlar. Hileşiyle sakırganlar da ulardı haylaganlar. Kultamga koygunlar için. Ömürde ele
Eşineme ismegen başkırt, kımırda başka deme ismegen başkırtlar isirgen. Onlarda isirken orakıla tübülen vino, şarap, higit 10 gradus kına bulgan. Higit 10 graduslu şarapka isirip yattan halkıdır. Haber 40 graduslu şişeme tüpertiseler. Şuğa mına mümkün fikrimi şu orakından ayrılsak, hem orakı 14 balay adı bilehdi. Haber buna 50 vakit bizim 10 kıraşı var. 10 kıraşı. Kişinin 10'una tefir etti. Ben ütkendele etkeyim biteni, kişinin 10'una tefir etti. Hem kişinin 10'un yavlap alır. Bu kışı var, kıraşı. Ama şu kişinin 10'un yavlap alır prosesinde bir üdürüdün yaka udarılır. Ural Batar episi yönelişlerinde bir kişi 10'un udarılır. Yöneltip alalları bekler, bir halkının da tutarı alaşar. Dıklap, tüp nüskahında oturga gerek. Ben buna halgamın, YouTube'da haldık. Halgamın tüpünü ödüm halmayım. Oğlum bana diyenim işte bu ülkeler. YouTube'da halgamın. Ural Batar'da okuduğun 2 şartı. En birincisi, işitkenler varın gibinde, tağı bir tapıraydan, en birincisi tüp nüskahında okur. Tüp nüskahında Başkırt dilinde. Çünkü Başkırt dilinde tel tübümünden, kineyemden aytilgen. Mesela bir güne misal keltirelim. Ural Batırga karata malaylarının ihtiramı şu tiple güçlü ola, ulanlarının ihtiramı. Biriyle onun kaybını aşağılamayı. Bir yılgala Ural tavu aşağı akmayı. Şunu, geografyamı heybet bilgen. Bütün yılgalarda Ural tavunun iteğine yanağıp sığa. Rusça yok. Rusça tercümehinde bana buldu. İpçikli reki tipine yazılgan. Dişçi pıçıklı. Ama yok. Yani şunu için tüp nüskahında okurda gerek. İkinci şartıydı. Ben ütken dağıdığım da ettim. İkinci şart. Ben Ural Batlaşkan bütün yerlerine kişi tıkaravatı işte. Çünkü kişi zatı. Kişi degen hün. Ural Batar'da yakşılık degen hün. Kişi bul degen. Kişi bul hün zatı degen yakşı degen hün. Kişi zatı. Divetele kişiye. Beyi uzatlı kişi. Beyi tipini atağın. Az daha zatlı kişi. Burada kişi. Az daha tipini atağın. Bana o şu küllükten okuymadık ya. Ural Batar ikisi. Bütün de ikisi küllükten nasıl olsa. Eğer anlata aldın mı? İyi, Meryem apay, rahmet cevabınızga. Men özüm de mana ruhi yaktan көп yıllar уже şu yoldamın. Türlü izgi kitaplarda okuyayım. Sağıştıram. Mana Rusça aytmaştay bütün izgi kitaptardı okup ankimeline ko'tarilib anglahan. Ular tege единство, birlemlik deyler mana. Kişi bir kadar tik Rusça aytmaştay различие izley. Tege meniki bulay, meniki dürüst, meniki dürüst tugul dey. Iсын barlıkta bütün nama mana birlemlikte bulurga deyiş. Şunu men anlap kaldım. Mana Ural eposunu okuganda anda ısınlap da mana Borongo Veda бар бетинде. Mana русский Веда, индийский Веда deyler. Evet. Mana Ural eposunda şunda ведический знания bilim halıngan. Onu biz әлеге вакытта әлбетте может быть аңлап etmebиz de, lakin ул шулай. Bizim Башкорттардын mana dürüst ayttık tel guruf gazetlerdi kiri tarih aşağı bilip yuvaltkan bilimimizdi
кире күтәреп өскә күтәреп дигәндә балаларыбызга өйрәтер кирәк. Ни өчен дигәндә без онытканбыз. Мәсәлән, шул ук менә башкорт теле менән санскрит теле ул бердәмлектә. Менә безнең борынгы ата-бабалар әйткән бит инде, безнең карамакта, в нашем видении все находится. То есть безнең тормышыбызда нимә генә булмаһа ла, ул безнең карамакта була. А карамак ул карма, то есть моя деятельность, моя работа, ул санскритта бар. Шул ук менә ана шуны без төбенә төшеп эзләнеп укыһак, аңлаһак, bütün нәмә бердәмлектә, в единстве и һәм дә без нимәләр практиковать та алабыз. Менә практик рәвеш ул иң дөресе була, чөнки практик рәвештә без булмаһак, теоретик белем генә булһа, biz onu үзебезнең тормышыбызда куллана алмайбыз. Менә математика дәресендә һәмәк biz мәсьәләне сизә алмайбыз. Таблица умножения, деления, бүлү, хисапты белмәһәк. Оны без аң кимәленә күтәреп һеңдерәбез бит инде. Шуннан формулалар белән менә мәсьәләне еңелсә генә сизә алабыз. Бында ла шулай, шул белем, ана шул белемде нисектер асып, Урал эпосы ашамы, анда күп мәгълүмат язылган, шуны аңлапмы, тәрҗемә итепме, практик рәвешенә сыгарыр кирәк нисектер. Һез менә бу туралы ниндәйдер эшләр апарыла микән, юкмы икән белмәйм инде. Айбулат, рәхмәт. Безнең үземнең бер юнәлешем бар ул. Үземнең эш тәҗрибәм бар. Бер gün теория, төштән һоң мине практика. Менә шу Урал батырды өйрәнү теория башка килгәндә һәм Урал батыр мәктәпләре асу. Менә Күмәртау лицейда, менә Красу шул әле килгәйне бында гөлсен һәловында микән Красу шул гимназияны директоры. Унда алар инде бин барып китү менән Хумай халу конкурсы үткәрделәр. Хумай халу конкурсы үткәрү өчен әлбәттә эпосты белергә кирәк, һәм эпостың шул юнәлешен менә Баймакта, байтак урындарда хәзер Урал батыр мәктәбе һәм Актирмә. Менә рәхмәт. Ато исемем, фамилияң ябылган. Үзең күренмәйһең. Менә Красу шул директоры. Алар инде шунда ук башланы. Шуңа Айбулат, әгәр дә бөтен нәмәне күреп белеп булмай. Менә бында килүең бик әйбәт. Һәм безнең гамәли башкарган эшләр белән таныша, һәм үзеңнең фикереңне әйтә барсаң, бер кеше бөтен нәмәне белеп бетә алмай, һәм күмәк кешенең фикере ул акыл. Шуңа катнашып, үзеңне белгәннәрне әйтеп, төзәтеп дигән һымак, һәм менә веда дигәнең бөтен изге китаптар бетелгә алдырылды инде. Бердән Рәшида Гыйззәтуллина шуларны бөтен дә Урал батыр эпосына сагыштырып язды. Шул Галләмов та бар ул. Шул Дамир Валиев та Урал батырга философия төбәктә карады бит инде. Урал батыр булса эшләгән галимнәребез байтак. Ләкин менә тәрбияви ягыннан эшләгән беркем дә юк иде. Һәм мәһим әйтмешләй, тәрбияви ягыннан тотындым һәм шунда ук гамәли эш башлана башладым. Рәхмәт. Гөлсем ханым, һеҙҙең эштәр нисек бара? Рәхмәт, миңә иғтибар иткәнегеҙ өсөн. Ысынлап та бик ҡыуанып беҙ ошо проектҡа ҡушылдыҡ. Ҡушылған көндән алып әле һаман да шул күтәренке кәйефтә, күтәренке рухта эшләйбеҙ. Бөтә әйберҙәребеҙ ҙә беҙҙең шу Урал батыр эпосына барып тоташа. Хатта быйыл пандемия ваҡытында ла беҙ ауырманыҡ. Беҙҙең башҡа мәктәптәр ауырышалар да, беҙҙе төкөрөп кенә әйтәйем инде, ни урап үтте, Аллаға шөкөр. Был рухтың ныҡлығын күрәтәлер һәм һәр ваҡыт әйтә килдек, Урал батыр беҙҙе һаҡлай тип. Шулай әле мына 20 февралгә лә Урал батыр тигән
балалар арасында, егеттер арасында шундай конкурс үткәргә әзерләнеп йөрибез. Нимә эшләһәк тә безнең шу Урал Батыр эпосы менән бәйләбез. Былтыр Һомай һылыуы үткәргәйнек. Быел да уны дәвам иттербез. Сөнки безнең беренче гран-при алган кызыбызны без һаман да Һомай һылыуы дип арканнан һөеп яратып китәбез. Бөтәнең дә Һомай һылыуы булгалары килә. Сөнки ул безнең шул рух бейеклегендә торган үзебезнең инәебез бит инде, тәү инәебез. Рәхмәт, менә бында Айбулат Уразбахтин да килеп кушылды. Ул да безнең гимназия килеп киткәйне. Уга ла без сикһеҙ рәхмәтлебез. Безнең күп әйберҙәргә күҙебеҙҙе асып киткән безнең рухташыбыҙ. Афарин, һаман да һағынып һөйләйбеҙ уның лекцияһын. Үҙемдең рухташтарымды экранның икенсе яғында отырғандарды күреп ҡыуанам. Күмәгә йәбеҙ дип ҡыуанам. Инде лә ошонда туҡталмайыҡ, Алла бирһә, артабанда эштәрҙе дауам итәйек дигән уйҙамын, фекерҙәмен. Һеҙ һау булығыҙ инде, Алла бирһә, беҙҙе алға маҡсаттар ҡуйып әйҙәп тороғоҙ. Беҙ осрашырбыҙ, беҙҙең дә йүнәлешебеҙ бар үҙебеҙҙең. Әле шул фекерҙәрҙе туплау менән булышабыҙ. Быйыл беҙгә Рәйсә Абдрахмановна, Зәкиә Муллағәлиевна килеп китте. Беҙ бөтөн тәрбиәүи программаларыбыҙҙы Урал Батыр эпосына бәйләп эшләнек һәм һеҙҙең дә иғтибарға сығара алабыҙ. Зәкиә Муллағәлиевнан беҙ хуплау таптык, тикшерттек ул программаларҙы һәм 1-нче кластан 11-нче классҡа тиклем беҙҙең бөтә тәрбиәселәребеҙ ҙә менә ошо проект буйынса үҙҙәренең программаларын эшләп алдылар. Шулай эштәр. Бик һәйбәт. Видеоларығыҙҙы ебәрегеҙ, YouTube каналға һалайыҡ. Ярай, ебәрбеҙ. Рәхмәт. Беҙҙең Әлиә һылыуыбыҙ Индиярда Осам тейене Урал Батыр мәктәбе. Ҡайҙа әле? Әлиә. Нишәтер? Алия килеп еткәнсе, Мәрйем апай, мин һорау бирәйемме тағыла? Әйе. Видеом эшләмәй. Видеом эшләмәй. Туҡтап китә. Видеом эшләмәй. Аңлашылды. Мәрйем апай. Әйе. Мәрйем апай. Бына әле бит инде Красный Усул мәктәбе әйбәт итеп һөйләне бит инде. Бүтән мәктәптәрҙә һөйләнеләр. Бына был ошо уларҙың тәжрибәһен рух байрамына түңәрәк өҫтәлгә сығарыбыҙ дип һөйләшкән инек. Һәм бына әйтеп ҡуям инде, кемдәр әле тыңлайҙар, кемдәр ултыра, ниндәйҙер үҙегеҙҙең тәҡдимдәрегеҙ бар икән, түңәрәк өҫтәлдә ул 14-15 булһа, марттың 15 булырмы, 14-15 буғай, 15-нче март буғай. Ошо түңәрәк өҫтәлгә ниндәй тәҡдимдәрегеҙ бар, шуларҙы ла ебәрһендәр ине. Бүгін Рәйсә Абдрахмановна булһа, ул да әйтер ине. Рәйсә Абдрахмановна урынына мин әйтәм инде, Мәрйем апай. Ошо үҙҙәренең тәҡдимдәрен индерһендәр һәм ниндәй темалар менән сығыш яһай алалар, улар ошо түңәрәк өҫтәлгә әҙерләнһендәр ине. Минең бөттө. Рәхмәт. Ярай, рәхмәт. Кемдең тағы әйтә торған һүҙҙәре? Рәхмәт, күңелле итеп ултырабыҙ инде әле. Менә Айбулат Уразбахтин тип ишетә белә инем, әле күреп ултырам дип ҡыуанып ултырам. Рәхмәт, Мәрйәм апай, мына шулай итеп яңынан-яңы шәхестәр менән таныштырғанығыҙ өсөн. Шунан менә бер һорауым бар ине минең Зөлфиә Габитова дип ханыма. Менә әле һеҙ һөйләнегеҙ бит инде беҙҙең Денис Өмөтбаев тураһында ебеҙ. Ишетәһегеҙме һеҙ? Менә шуларҙы мотлаҡ рәүештә саҡырһағыҙ ине. Уның менә нейҙән яңылыштан ғына бер бәйләнеш селтәрҙәрендә генә күреп ҡалдым да ул Денис Өмөтбаевты. Һәм шул тикле киң менә нимә тип әйтәйек икән? Ҡоласлы. Эйе, шундай киң ҡоласлы шәхес. Теге төрлө яҡлап, ниндәй генә яҡты ҡараһаң, Денис шул тикле һәләтле кеше, шул тәүҙә үҙебеҙ танышып, һәм үҙебеҙҙең шул уҡыусылар менән эшләргә ине. Шундай шәхестәр менән тейем. Анан шул менә Айбулат кеүек
шәхестәр беҙҙең уҡытыусылар коллективына ла кәрәк. Менә шундай ҡыҙыҡ итеп йәшәгән шәхестәр кәрәк беҙҙең арала. Сөнки һәр уҡытыусы һәр ваҡыт үҫештә булырға тейеш бит инде. Яңынан яңы кешеләр менән танышып, бу кешеләр аша донъя менән танышып, шул күберәк белергә тейештәр һәм күңелле лә йәшәргә тейешбеҙ беҙ. Тулы ҡағымлы итеп. Эйе. Рәхмәт, менә ҡыуанып ултырам, шул тикле күмәкбеҙ икән тип ҡыуанып ултырам. Шөкөр. Диндис менән мин бәйләнештәмен ураған һайын. Аға әйткәнем дә бар. Бына бер видеоһын һалырға тейеш ине. Ярар тиҙәр ҙә шылалар. Но былай, бына ошо матур һүҙҙәрегеҙҙе еткерермен, бәлки ысындан да саҡырып булыр. Берәй ваҡытын беҙ хәҙер беләбеҙ бит инде именно ҡайһы ваҡытҡа саҡырырға. Зөфиә ҡунаҡ итеп саҡырабыҙ, спонсор итеп түгел. Ҡунаҡ итеп. Ҡурҡытмай. Ҡурҡытмай, айырым баҫым яһап әйтерһең. Шулай итеп әйтермен. Эстәргә мөмкин. Бына Рифаға Иҫәновты саҡырырға килә. Рифаға Иҫәновты саҡырырға килә. Гөлсөм. Мына өстәп киткәгеле, беҙҙең дә Красноусол башҡорт гимназия интернаты үҙенә Нияз Мәжитовтың исемен алғандан һуң беҙ һәр ваҡыт мына шәхес тәрбиәләй тигән тема өҫтөндә эшләйбеҙ бит инде. Мына Нияз Мәжитов һымаҡ булырға, башҡа шәхестәребеҙҙе, Айбулатты ла беҙ шуның өсөн саҡырғайныҡ. Денис Өмөтбаев та беҙҙә булып китте. Ул да беҙҙең уҡыусыларыбыҙға үҙен күрһәтте. Нәсибулла ағай килде Тәтешленән, ҡоролтай етәксеһе, үҙенең телен табып, матур итеп башҡортса һөйләүе. Шулай уҡ Мәриәм апай, һеҙ булып киттегеҙ. БГПУ-нан үҙебеҙҙең шәхестәрҙе саҡырҙык. БГУ-нан үҙебеҙҙең фән өлкәһендә эшләгән апайҙарҙы, ағайҙарҙы саҡырып, таныштырып торабыҙ. Шул яҡтан беҙҙең һеҙҙең менән бүлешерлек апаруҡ тәжрибә тупланылған инде беҙҙең дә. Шуға шәхестәр менән беҙ ҙә ныҡ әүҙем эшләйбеҙ. Шул яҡтан бөтәһенә лә рәхмәт еткергә килә. Һәр ваҡыт мына үҙҙәренең миссияһын аңлайҙар. Балалар менән, уҡытыусылар коллективы менән осрашырға атлығып торған шәхестәребеҙ бик күп. Сөнки ысынлап та хәҙерге заманда мәктәптәрҙә, Рәсәй мәктәптәрендә тәрбиә тигән нәмәнең Т хәрефе лә юҡ, бөтөрөлгән. Бына беҙҙең милли мәктәптәрҙә шул күҙәтелә һәм беҙ иң беренсе тәрбиәгә иғтибар бирәбеҙ. Сөнки тәрбиә булһа, артабан тәрбиәнең өҫтөнә уҡыуҙы ла үҫтерергә була. Әгәр тәрбиә булмаһа, инде әллә күпме уҡыһын ул, әллә күпме тел белһен, әллә инде физиканың әллә күпме олимпиадаларында еңә бирһен, ата-әсәһен танымаған, ололарҙы хөрмәт итмәгән, кешеләрҙе кесе итеп танымаған кешенең йәмғиәткә бер ниндәй фәтүәһе лә юҡ. Мин шундай фекерҙән. Шуға тәрбиәгә ныҡ иғтибарҙы бирергә кәрәк һәм әлбиттә ул беҙҙең табыш, мына Урал Батыр проекты эсендә ҙур тәрбиәүи беҙҙең нигеҙебеҙ ята. Рәхмәт. Рәхмәт. Бына беҙҙең һәр 10 йүнәлешенән дәрестәрҙе тамам була бит инде. Рух байрамы үткәрәбеҙ ҙә һәм бөтә. Бәлки беҙ бына шул тәжрибә уртаҡлашыу майҙаны итеп ошо зонда дауам итербеҙ. Алдан заявкалар биреп, мәҫәлән, бөгөн Красноусол гимназияһы, бөгөн Ҡымыртау гимназияһы сығыш яһай. Үҙенең балалары менән тотош, үҙенең гимназиянан видеолар эшләп ебеҙ. Мөмкин. Башҡаларға тәжрибә уртаҡлашып, фәһем булырлыҡ, өлгө булырлыҡ итеп күрһәтәйек, дауам итәйек. Ярай, рәхмәт. Мин һөйләмәнем тип әйтерлек ни ҡалманымы? Бесәйҙә ултыраларҙа. Булдымы? Рәхмәт, Мәриәм апай. Рәхмәт, Дөритов. Ярай, рәхмәт. 17-һендә осрашабыҙ, тимәк.